vinaka. Vuravura cava ga ni dou vo tiko mai kina, ni sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka levu tale tu ga yani na dua tale na macawa vou ni qaravi tavi ena siga vinaka edaidai. Moniti nikua e 6 na sara tiko na draki. Donumaki ena koro turaga, keimami votai kina ka sa tu na vakanuinui ni votai vakatautauvata ena veivanua eso ni dou vata tiko mai kina na siga vinaka edaidai. Na nodaru serekali na Mama Koula Niutoqo. Kena vola o Mister Bera ena mataka vinaka edaidai. Isevu ni veikilai qo sa mequ vulo wainigalili. Mo leci au dina meu serelaka vei kemuni. Na ilesu ni sala ni veikilai au qumia na kena ki. Noqu a se cakacaka tu ena baqe na BSP. E tekivu vakasakasaka na veikilai qo. E dau keveti kena vosa ka vukaca na o. Tavusoi na veidinati mai na kena soso. Dabe vinaka meu tevuka yani na kena icoco. Vusolo na veitalanoa me 13 na yabaki. I noqu turaga dreu ko ivola bogi ni yavi. Tabana ni bula kei na waqa mo veiqaravi. Rosi ni veivakamenemenei daru kaci. Uncle Jubibi dau kacivi vei iratou na luvequ. Ni vaka ko bula tu vavunikau ni vakacegu. Nomu a veilesiyaki voli ena Lomaiviti levu. Veisokoyaki kei na waqa ni bera na nomu lesu. Lakeba ki Taveuni na kena mua sa bola. Korovou Tailevu vata kei Sigatoka. Lesi sara ki Levuka kei na isala sa coba. Lomaiviti raraba e kena vale ni volavola. Cuvu Nadroga na nomu koro e kilai. Mataqali o Lewe i Nadroga ko kena bai. E vuso Louvatu na kabasi mo volai. I sa Ratu Viliame Leleavula Gonewai. Sa kania tequ na titobu ni veikilai qoka. Va na yabaki neitou vuvale vata ka karona. Sega ni dau tu vakasuka ena noqu oga, e noqu vale e Seaview Drive mai Sigatoka. E lili na loa ena ilesilesi ki Levuka. O Rosi sa lai waqa semasema nona bula. Dewa mai ki Viti Levu me qarai na icula. Koromumu tekivu sa tatau isa au cuva. Rui mosi dina ni sega na veisau me laurai. Ni sa guce kece na sasaga vakavuniwai. Ra soli sele nona vuvale ka me bula mai. Mositi au ni veitalatala qo e tawa tadrai. Isa nona iotioti ni Moniti au nanuma. Itukutuku mosi au kinoca e noqu bula. Ki nona ilago na agilosi ni Kalou sa vura. Sa kacivi koya lesu na Kalou ni lewe vuqa. Savu na itukutuku ki na weka kece ga. Tawa kinoci na yaluma ni ra rogo kidroa. Tacina kece na ganena ra mosita e kea. Au nona next of kin kei na yaco e dua na ka. Vei iratou na tacina isa au rui lomana. O Bulou kei Wai ni gone duadua sara. Seba vata kei Josh rau tagi lagalaga. Ka qase duadua vei iratou o Asenaca. Vei au e sa dua dina na ka na kena mosi. Niu vakila kena doleki koso noqu Rosi. Sa na bololo ni vakanananu na kena bogi. Sasaga kece e bera ni Kalou sa kaci oti. Dreve kece nona ituvatuva ni bula qoka. Adi Mereani kei Merewai rau sa loloma. Ratu Viliame kei Asi ra vakasosolo toka me lai liuliu ni tabana ni bula ki Lautoka. Vinaka vakalevu Rosi na nomu bula. Ni yalomu rui rarama ka sika vula. Keitou sa mai dolea e mosi ni o kauta me karoni yacova ni se na kau vulavula. Rosi, au sa vakanuinui ki na mataka oya kei na noda Kalou levu meda na veitata. Sobu na vakacegu ki na weka kece ga. Nomu na vakacegu vua na daunilewa. Me sa tini tale ki Viti na noqu yaluma. Tamata vinaka ka dina, lewa na ka e vuqa. O na mate ni bera na veilewai mo nanuma. Salusalu ni lolosi mai vei Andy na Uluvula. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai na siga vinaka edaidai, na nodaru serekali namaki. Ciqomi rawa tiko ena kena yawa ni veiqaravi ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Vola na nomu serekali. Email taka mai vei au maria@vitifm.com.fj. Qai dau nanamaki